Buyur. Seni seven, her daim gözeten dostlarından sana selam getirdim beyim. Dediler ki, Ertuğrul Bey kutlu bir cenk içredir. Seneler evvel aldığı vazifeyi layıkıyla yerine getirmiştir. Ona varıp diyesin ki, bu serden geçmiş yiğit yalnız değildir. Sen ne dersin artık bey? Aksakallıların selamın derim bey. Demek sen de vazife verilenlerdensin. Elhamdülillah. Nerede beklerler? Türklerin kutlu şehri Ahlat'ta. Eyvallah. Allah yar ve yardımcımız olsun beyim. Amin. Ertuğrul atleriyle aniden önümüze çıktı. Karabek Saadettin köpeğinin adını verecekken onu öldürmek zorunda kaldım. Nasıl bildi Karabek'in gideceğini? Halime Sultan'a ne olacak Noyan? Saadettin köpeğe haber gönder. Sungur Tekin Alaaddin'in karşısına çıkmayacak. Nasıl takip etti Karabek'i? Gideceği yolu nereden biliyordu? İçimizde bir hain var Tanrı. Her kimse Karabek'i Ertuğrul'a nasıl verdiyse Ertuğrul'u da bana verecek. Hoş geldiniz beyim. Eyvallah. Bu diyar kutlu bir diyardır beyim. Bilmez miyim Artuk Bey? Bu diyarda gözlerimi açtım ben bu dünyaya. Anadolu'ya ilk geldiğimiz günden bu yana bu şehir bizim manevi baş şehrimizdir. Nice alimler, nice fatihler burada hizmet etmiştir. Ve dahi Sultan Alparslan'ımız Malazgirt'i fethinden önce savaş hazırlıklarını burada yapmış, ordusunu burada toplamıştır. İşte bu yüzdendir ki bu beldeye sahip çıkmak, ecdada sahip çıkmaktır beyim. Ecdadımız nice kutlu şehirler inşa etmiştir. Semerkant, Buhara, Tebriz, Rey. Umut ediyorum oralarda da diriliş ateşi tekrar yanacaktır. İnşallah beyim, inşallah.